Martin, palju õnne. Kuulen sulle juba öeldakse, et tee kiiresti, nii et püüame teha kiiresti. Kindlasti väärt võit jälle siit, aga tegite muidugi selle endale lõpus natuke raskemaks, kui oleks võinud olla. Ja, et oleks võinud selle lõpuni korralikult mängida ja hoida selle seisu nagu tasakaalus enda jaoks, aga lasime see üks, ütleme, lohakus värava, et lasime nagu võibolla natuke mugavaks lasime ennast, et selle pealt see rumal värava, aga noh, siis läks lõps jälle siukseks närviliseks, nagu meil kipub olema alati, kui me oleme isegi liidri seisusel ja siis, aga lõppes hästi enneks. Üldjoontes võib ilmselt Pärnu selle praegu viimase aja minekuga siiski rahul olla arvestades seda, et Tarva vastu olete nüüd kaks võitu saanud, Kalju vastu väga hea viik võõrsilt, Levadia vastu loomulikult see väga ilus võit, et olete ikkagi vaikselt hakanud oma mängu leidma. Ja mingi tasakaal oleme nagu saavutanud, et selle pealt on need tulemused tulnud ka, aga üldiselt see ei ole siuke stabiilne minek, et mõni mäng on siuksed ära vajumisi jälle, mida ei tahaks näha, aga ikkagi need tulemused, mis on tulnud, nagu need on ikkagi suudetud midagi mingit kvaliteeti nagu näidata, et täna ka, et ikkagi gramm olime nagu kvaliteedilt üle ja selle suutsime nagu ära realiseerida ikkagi. Praegu vaadata tabelisse siis 7 punkti nüüd vahet Narva Transiga, et kas Trans on ka tegelikult püütav, see ju päästaks ülemineku mängudest ja aitaks kõrgliigasse kindlalt püsima jääda. Ja eks see on nagu eesmärk praegu ongi, et võibolla samm nagu lähemal teha neile ka, aga vahed on kipunud nagu nii suureks minema, et kõige tähtsam oli nüüd see mäng siin ära võita ja nüüd saame nagu järgmise sammu peale edasi mõeldana. Aitäh sulle, jõudu!